Kuv yog Mim xeem Yaj thiab, kuv yog Mim xeem Yaj thiab, es kuv yuav los hais ib zaj dab neeg rau nej sawv daws mloog. Zaj no ces kuv hais tub ntsuag, niam tuag lawm, niam tuag lawm es tshuav txiv, es txiv tsis hlub os, txiv muab xa mus nraum zoov os. Txiv hais tias, tub ntsuag, hnub no noj mov tag es koj txhob mus ua teb es koj ntim mov es koj mus tua nas tua noog. Ces tub ntsuag noj tshais tag, noj me ntsis tshais tag ces tub ntsuag ntim mov, ces tub ntsuag ob tug mus tua nas tua noog. Mus txog qhov tub ntsuag txiv hais tub ntsuag hais tias, tub ntsuag, qhov no koj puas nco lawm os? Qhov no kuv tsis nco lawm a. Koj yog peb chaw txiav zaub nees txiav taws xwb. Ces mus txog qhov, tub ntsuag, qhov no koj puas nco lawm os? Qhov no yog peb chaw muab dej muab taws thiab xwb a. Ces ho mus, mus ib hnub tsaus ntuj mus txog tom hav zoov nuj txeeg, hav zoov ntsuab xiab, kuj daum dab laug quaj ntsuag qees, me nas me noog quaj ntsuag qees, me vuam yij quaj ntsuag qees, me huab ntsau tsawv txias zias. Tub ntsuag txiv txawm hais tub ntsuag hais tias, tub ntsuag, kuv txiav tau ib lub raj es koj mus kwv dej los wb noj mov es wb yuav rov qab. Tub ntsuag hais tias, txiv, es hav zoov nuj txeeg no es yuav mus kwv dej qhov twg? Koj mus es dej nrov twg ces koj mus twg mas. Ces tub ntsuag txiv twb muab niag raj laum tom qab lawm. Ces tub ntsuag mus ces dej nrov puag nram ub tuaj. Ces tub ntsuag mus mus txog niag dej ces mus muab cug cas tsis puv li, cug ntev npaum twg los dej tsis puv li. Ces ib tug niag uab lag txawm los quaj, uab lag, uab lag, dej nplooj tsaws qab rag, uab laug, uab laug, dej nplooj tsaws qab taug. Tub ntsuag txawm muab saib no na has, ua cas niag raj tom qab lawm. Ces tub ntsuag mus dej nplooj los ntsaws rau, ces cug tau ib nyuag qhov ces tub ntsuag kwv los. Tub ntsuag kwv los txog ces pab tsaus ntuj kab taws tsau ya zawm zaws, cua nab quaj ntsuag qees, kab txias ziam quaj ntsuag qees lauj, kab txias ziam kooj quas diam quaj ntsuag qees. Ces tsis pom tub ntsuag txiv lauj. Ces tub ntsuag txiv muab mov noj tag, tub ntsuag txiv tso ib tawb quav qhwv daim nplooj, ntes tau ib tug tuv qhwv daim nplooj tso saum pob ntoo. Ces tub ntsuag los hu, los nws tsis pom, ces tub ntsuag los hu hais tias, txiv, koj ua twg os? Ntuj teb ntsiag to, tsis hnov suab sab. Ces niag tuv teb hais tias, txiv, koj ua twg os? No thiab. Ces txiv, koj ua twg kuv tsis tau luag? Ces niag tuv kuj teb hais tias, txiv, koj ua twg kuv tsis tau luag? No thiab. Niag tsov tom tuv, kuv hu kuv txiv kuv hu koj los no. Niag tuv kuj hais tias, tsov tom tuv, kuv hu kuv txiv kuv hu koj los no thiab. Qog qog tub ntsuag ces tub ntsuag tias, tsov tom tuv, ib ntsis kuv muab koj lig kiag os. Niag tuv kuj tias, tsov tom tuv, kuv muab koj lig kiag os no thiab. Ces tub ntsuag npau npau, tub ntsuag muab niag tuv lig kiag tuag lauj. Ces tsis muaj neeg teb tub ntsuag, ces tub ntsuag hu hu ces tsaus ntuj lauj. Tsaus ntuj ces tub ntsuag qawm qawm tsob niag tauj, muab tsob niag tauj, muab ib tsob niag tauj ua yiv tw, ces tub ntsuag mus pw hauv. Tub ntsuag pw tsob pov tauj, tsov quaj mis mlos los mas tub ntsuag ntshai ntshai tsov mas, tsov mas quaj mis mlos qab toj quaj tauj es quaj mis mlos qhov txhia qhov chaw hav zoov nuj txeeg ho, plas thaub laub quaj ntsuag qees ho, kab taws tsau ya liab vog xwb lauj. Plas thaub laub twj twg lwg quaj ntsuag qees qhov txhia qhov chaw tuaj. Teb chaws no mas muaj twj twg lwg os, xyov nej lwm lub teb chaws puas muaj, teb chaws no nim no haj tseem muaj pem tej toj siab es hav zoov ntsuab xiab mas tseem muaj twj twg lwg muaj plas thaub laub quaj ntsuag qees hmo ntuj thiab os. Ces tub ntsuag ntshai ntshai ces tub ntsuag pw twb ywm niag hauv paus tauj ces qaum ntuj siab tsis kheev lauj. Ces qaum ntuj tso ntxhais nkauj ntxawm los yug ces ib hmo tag kis ces lawv twb tso tub mab tub qhe los ua tsev zoo tsev zoo vaj zoo tsev zoo teb zoo liaj zoo teb ua tej niag daim liaj nyuj twm khi pawg lug qab vaj tsib taug. Ces tub ntsuag hnov dheev ces tub ntsuag tias, Ua cas kuv yuav los pw txhaum Suav tsev os? no ces ntxawm qaum ntuj hais tias, Tub ntsuag, tsis yog pw txhaum Suav tsev os, kuv niam thiab kuv txiv tso kuv los yug koj, koj txom txom nyem, kuv niam thiab kuv txiv los ua vaj ua tsev rau wb nyob. Tub ntsuag hais tias, Dag xwb. Tiag mas, koj hais tias dag mas koj mus saib tom hauv plag saib, peb twb noj tag cuaj rawv, haus tag cuaj rawv cawv, ho noj tag cuaj tug npua no, haus tag cuaj rooj tshoob tiag. Tub ntsuag mus saib no, ua cas tseem dai cuaj lub taub hau npua tiag, haus tag cuaj rawv cawv tiag, twb noj tag cuaj rooj tshoob tiag. Ces tub ntsuag ua ib siab nyob nyob, ces tub ntsuag ruam ruam, ces ntxawm twb hais tias, Tub ntsuag, koj niaj hnub mus saib tub mab tub qhe ua teb lawm es hnub no es koj nyob es kuv ho mus es koj nyob koj tsis txhob mus qhib lub qhov rooj tag os. Ntxawm mus saib tub mab tub qhe ua liaj ua teb ces tub ntsuag tsis ntseeg ces tub ntsuag txawm mus qhib qhov rooj tag ces lub qhov rooj tag txawm nrov qeb ntwg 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 no dua ntais puag huab tais teb lauj. Ces huab tais hais tias, Ab, yog muaj tsav heev neeg dab tsi, tub mab tub qhe, nej sim mus xyuas saib muaj tsav heev neeg dab tsi es no nim yuav tsav heev dhau kuv thiab ne. Lawv tso thab ham tuaj xyuas, Ab, tsis pom dab tsi as txiv huab tais, pom ob tug niam txiv Hmoob qhuav tawv ua lub niag tsev rau puag pem ntav toj xwb as. Ab, tsis zoo siab li, nej kwv kuv mus xyuas saib. Lawv thiaj muab txiv huab tais kwv tuaj mus xyuas. Kwv tuaj mus xyuas ces ob tug niam txiv qhuav tawv xwb tiag, tab sis mas hauv lub txaj mas lam lam li. Ces txiv huab tais tias, Qhov lam lam hauv yog dab tsi? Tub ntsuag tias, Ob, tsis muaj dab tsi, tsis tau li, tseev yeej yog koj poj niam xwb ntag, kav tsij tso los kuv saib ib pliag. Taij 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 ces tub ntsuag tsis tso li lauj. Taij taij ces ntxawm hais tias, Tub ntsuag, lawv taij ua luaj ces cia kuv tawm os. Tawm plaws tus ntiv taw xwb ces ci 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 huab tais ces huab tais ntog ntxeev tiam khwb rwg rau ub rau no ces los do qab vaj tsib taug txhua tas ces, ab, huab tais ho kom huab tais cov thab ham muab huab tais, cov qhev muab huab tais khi, ces muab phij chob los khi. Thaum ub tej phij chob mas lawv hu phij chob no, nim no twb tsis muaj tej phij chob no. Ces lawv muab phij chob los khi rau tim ntawm tus ncej tas. Ces txiv huab tais rov qab taij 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 tub ntsuag ces tub ntsuag tsis kam li ces ntxawm hais tias, Tub ntsuag, kam los mas, cia kuv tawm los no ces tawm plaws sab plhu los ces ci ci huab tais ces huab tais ntog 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 tus ncej tas rho hlo lawm thiab lauj. Ntog ntog rho hlo lawm thiab ces lawv muab sib txhom sib txhom sib txhom rov qab pav rau, rov qab muab huab tais pav pav rau ces huab tais taij os. Huab tais taij hais tias, Tub ntsuag, no muab kuv xya leej poj niam pauv koj ib tug. Tub ntsuag tsis kam li, hais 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 tub ntsuag tsis kam li. Taij tau peb hnub peb hmos tub ntsuag tsis kam li. Ces ntxawm hais tias, Tub ntsuag, kuv muaj ib tug xwb es lawv kam yog xya leej poj niam es kuv yog koj yog ib tug tub ntsuag, kuv yog ib tug ntxhais qaum ntuj xwb, wb twb tsis muaj dab tsi los chiv peev. Es cia kuv yuav huab tais, koj mus yuav huab tais xya leej poj niam, koj mus ua huab tais txiv es koj mus nyob huab tais lub rooj es koj mus nyob huab tais lub tsev, mus tuav huab tais lub meej mom no ces taij taij ces, o, tub ntsuag ua tsis tau tes lauj. Ces tub ntsuag hais tias, Kam los kam los mas, ua li ntawd. Huab tais cov thab ham thiaj muab tub ntsuag kwv os, muab tub ntsuag kwv ces tub ntsuag quaj quaj ces Ntxawm hais tias, Tub ntsuag, wb ua niam txiv los laus li no lawm es koj mus ib ntsis koj nco nco kuv ces koj hais tias tshauv koj nkawm khau no mog. Huab tais cov thab ham muab kwv kwv los ib ntsis ces nws hais tias, Ub, no cov peb zeej, nej tos me ntsis tshauv kuv nkawm khau, kuv mus nqa kuv nkawm khau tso. Ces lawv tias, Ub, txiv txiv, cia peb mus nqa. Tias, Ub, nej tsis pom qab, cia kuv mus nqa. Nws cia khiav rov qab los. Nws los pom huab tais thiab Ntxawm nkawd sib tawb sib tawb mas nws mob mob siab mas nws quaj quaj li ces nws tsav nkaus khau ces nws lawm thiab lauj. Ces Ntxawm hais tias, Tub ntsuag, koj txhob quaj quaj, koj mus ib ntsis es koj hais tias tshuav koj rab ntaj no na, es koj rov qab los pom kuv ib pliag thiab os no ces nws ho mus, cov niag thab ham muab nws cov niag qhev muab nws kwv kwv mus ib ntsis ces nws tias, Ub, tshuav kuv rab ntaj kuv tsis nco qab lawm no, cov qhev nej tos kuv mus nqa. Ab, cia peb mus nqa me txiv, me txiv, koj tsis mus tsis mus, ub, nej mus nej tsis pom qab, cia kuv mus. Nws cia khiav los ces ob tug tseem sib tawb sib tawb thiab lauj. Ces nws quaj quaj, ces nws tsawv nkaus nws rab ntaj ces nws tawm plaws lawm lauj. Ces Ntxawm hais tias, Tub ntsuag, koj mus ib ntsis es koj hais tias tshuav koj rab teev na, koj los koj thiaj pom kuv ib pliag os, koj tsis los mas koj tsis pom kuv lauj. Tub ntsuag quaj quaj ces mus ces thab ham muab tub ntsuag kwv, cov niag qhev muab kwv mus ib ntus thiab. Ces nws tias, Ub, cov me nyuam qhev, nej tos me ntsis, haj tseem tshuav kuv rab teev kuv yuav mus nqa. Ub, me txiv, peb txiv huab tais tom tsev mas teev muaj ntau. Ub, rab ntawd mas yog kuv poj niam muab rau kuv, kuv yuav mus nqa. Ces cia peb mus nqa, ub, nej mus nej tsis pom qab. Lawv tso plhuav ces nws khiav rov los na nws. Ntxawm twb muab nws huab tais tua tuag, ces Ntxawm twb xu kev ua saum ntuj. Nws los ces huab tais twb tuag, tus niag ntshav liab vog. Ces nws quaj quaj nws hu hu Ntxawm ces Ntxawm hais tias, Tub ntsuag, no kuv los tsa koj ua huab tais xwb os, es kuv twb tsis los nrog koj ua niam txiv ib sim neej os, kuv los tsa koj ua huab tais xwb nawb, es koj txhob quaj quaj nawb. Koj ua ib siab mus yuav huab tais xya leej poj niam os. Koj mus yuav huab tais xya leej poj niam es kuv xeeb koj ib tug thiab zeej rau hauv cev no es kuv mus es yog hais tias yug tau ib tug me ntxhais no ces wb tsis sib ntsib nawb. Yog yug tau ib tug me tub no ces muaj ib hnub twg wb yuav sib ntsib es koj txhob ua quaj, koj mus koj, koj mus ua huab tais nawb mog. Tub ntsuag tsawv nkaus rab teev ces tub ntsuag ua ib siab los mus ces cov niag qhev muab tub ntsuag kwv mus ua huab tais lauj. Tub ntsuag mus ua huab tais, mus nyob huab tais teb, mus yuav huab tais xya leej poj niam, ces mus nyob huab tais teb lawm. Ces Ntxawm mus rau qaum ntuj lawm, ces Ntxawm mus ib xyoos puag nkaus. Ces Ntxawm tus me nyuam loj hauv plab lauj, ces txog caij yug ces hauv ntiaj teb no muaj ob tug niam txiv co tsis muaj me nyuam ces ntshaw ntshaw me nyuam ces niaj hnub thov ntuj, niaj hnub thov ntuj thov teb kom muaj ib tug me nyuam rau ob tug no ces ua cas hmo ntawm no hmo tas es los ib kob nag tu nrho, ua cas hnov ib tug me nyuam quaj quaj nraum kwj tse ne. Ab, yog li ces yog wb tus me nyuam xwb os. Ntshe ntuj wb thov thov ntuj es ntuj muab rau wb no ces ob tug mus khaws los tu. Ces muaj ib rab teev thiab, pav nrog thiab, ces ob tug txawm muab rab teev ntawd khaws cia, ib txog ntaub liab pav rau rab teev thiab, ob tug txawm muab khaws cia, ob tug txawm tu muab tus me nyuam no tu tu hlob. Ces ob tug txawm muab me nyuam no da npe ua Maum Nyaj Lwj. Ces lawv tso mus kawm ntawv ces nws keej keej li ces lawv kawm tsis yeej nws lauj. Ces lawv niaj hnub cem, nws tsov tom Maum Nyaj Lwj, tsis muaj niam tsis muaj txiv, niag Maum Nyaj Lwj quaj qi muag nti. Nws los txog tsev nws txawm los hais tias, ab niam thiab txiv, lawv peb cem cem kuv ua niag Maum Nyaj Lwj tsis muaj niam tsis muaj txiv quaj qi muag nti na, neb puas yog kuv niam kuv txiv mas? Me tub, koj hais tsis yog wb yug los as, koj tsis yog wb yug leej twg yug na? Lawv tej lawv yug muaj lawv me nyuam lawm wb thiaj yug tau koj lawm. Hais li no rau nws kuj rov mus kawm ntawv thiab. Ces lawv kawm tsis yeej nws ces lawv cem cem hais tias niag Maum Nyaj Lwj tsis muaj niam tsis muaj txiv quaj qi muag nti no ces nws Kawm kawm ces nws loj lawm, nws tiav hlua lawm. Lawv pheej cem cem nws ces, ab nws chim chim lawm, nws txawm mus nug Saub, Saub, es lawv pheej cem kuv niag maum nyab twb tsis muaj niam tsis muaj txiv na, koj qhia kuv saib kuv niam kuv txiv yog nyob qhov twg tiag. Ces Saub hais tias, me tub maum nyab lwj, koj tsis yog ob niam txiv co ntawd yug tiag. Koj yog ntxawm qaum ntuj yug, koj txiv nyob huab tais teb, koj txiv mus ua huab tais lawm, koj niam nyob saum qaum ntuj lawm. Es yog li Saub, es kuv yuav ua cas kuv thiaj mus nrhiav tau kuv niam kuv txiv? Ces Saub hais tias, maum nyab lwj, koj niam thiab koj txiv co yeej tsis qhia koj li os, ces koj mus txog tsev ces yuav kom ob tug qhia ces koj mus rauv taws rhaub ib lub yias liab liab li ces koj hais tias yog ob tug tsis qhia koj niam koj txiv rau koj ces koj muab ob tug tais rau hauv lub yias liab liab no ces ob tug thiaj qhia koj na. Thaum es ob tug qhia koj tag ces koj nqa koj rab teev koj nqa qhov puav peev ces koj mus rau pem Nyuj Lig kev sib tshuam es no Nyuj Lig 15 ces koj niam lawv tuaj mus ua tshoob. Ces koj niam ces yog tus uas caij tus niag nees los los quav es twb lig lig tshav kub kub es koj niam mam tuaj mas thiaj yog koj niam os. Cov uas caij nees ya ntxub ntxiag tuaj lawm mas tsis yog koj niam, koj txhob mus qawm lawv ntaus koj na. Maum Nyaj Lwj quaj quaj lauj, ces Maum Nyaj Lwj thiaj los rau tom tsev, thiaj los rauv taws hlawv tau lub yias liab liab li, thiaj hais niam thiab txiv co hais tias, niam thiab txiv, neb puas qhia kuv niam thiab kuv txiv rau kuv? Neb puas muab kuv puav peev rau kuv? Yog neb tsis qhia kuv niam kuv txiv rau kuv, neb tsis muab kuv puav peev rau kuv ces kuv muab neb tais kiag rau hauv lub yias liab liab no kom neb kub hnyiab tuag mus ntag. Muab rau rab niag ciaj hlau loj loj los yuav tais ob tug. Ob tug thov thov tias, me tub, ob tug quaj quaj tias, me tub, koj tsis yog wb yug tiag, tab sis mas wb thov thov ntuj es ntuj muab koj rau wb yuav xwb, es koj txhob muab wb tais, wb mam qhia koj. Koj puav peev ces nyob qhov no. Hnov lawv hais tias koj niam nyob saum ntuj qaum ntuj, koj niam ces yog xeev laus qaum ntuj tus ntxhais nkauj ntxawm, koj txiv yog huab tais nyob huab tais teb no ces koj txhob hlawv wb, wb mam muab rau koj. Ces niam co thiab txiv co ntawd thiaj li muab rab teev uas khi txoj ntaub liaj rau nws ces nws mus lauj, nws mus nyob puag pem Nyuj Vab Teem txoj kev sib tshuam ces hnub ntawd ces hnub nyuj hlis 15 lawv tuaj mus ua tshoob. Nws mus nyob ua cas tus caij nees nrov ziag tuaj, tus neeg rog rog nrov ziag tuaj lawm. Ib me ntsis tus caij nees nrov ziag tuaj lawm, ces tuaj lawm plaub tsib tug ces nws xav tias, ab, cas kuv tsis mus qawm es tus ntawd ntshe kuv niam paub. Nws ho xav hais tias, ab, Yawm Saub twb hais tias tsis yog no ntshe tsis yog, kuv tos ib ntsis thiab saib. Ces Maum Nyaj Lwj tos ib me ntsis ces mam tuaj ib tug niag caij ib tug niag nees yuag yuag, niag nees los los quav, tuaj niag tshav kub kub, tuaj niag khaub khaub hlab. Nws ya ntxiag mus qawm, kuv niam, koj tsis hlub kuv li ntag es kuv txom nyem npaum li no es cas koj yuav tsis hlub kuv? Ces nws niam nkaus hlo pas muab nws ntaus, muab nws ntaus ob nplawg. Tus niam hluas txawm hais tias, ntxawm, koj tsis txhob muab ntaus mas, koj sim saib koj puav peev thaum ub saib puas muaj. Ces nws niam txawm hais Maum Nyaj Lwj hais tias, me tub, koj hu kuv ua niam no mas koj sim rho puav peev los sob. Ces nws Maum Nyaj Lwj thiaj li muab kiag rab teev txoj ntaub liab rau nws niam saib ces, o, muab coj los sib piv kiag ces yog tiag lauj. Daim ntaub liab los yeej los dua ib sab lawm tiag lauj. Ces niam khaws ib pluag tub khaws ib pluag tiag lauj. Muab piv ces zoo ib yam nkaus lauj. Nws niam thiaj quaj quaj ces niam hlub hlub niam thiaj muab tsaws hlo rau saum nees muab thauj mus txog tom tsev ces nws niam hais tias, me tub, yawm txiv huab tais tsiv tsiv li es koj yuav tso quav tso kuv nqaws tsho, yuav tso yws tso kuv nqaws tiab mog no ces, o, nws loj loj lawm lauj, nws tso quav rau niam nqaws tiab tso yws niam nqaws tsho los nws txaj txaj muag. Nws txawm tawm plaws txhuv zis ntawm zoov ces, o, yawm txiv ntaiv ntuj los tag lauj. Ces yawm txiv ces hais tias, muaj tsav heev neeg dab tsi txuj kum yuav los ua kuv ntaiv ntuj no los tag lawm, muab nws kib kiag kab puab sob. Ces nws niam mus saib na has ces yog nws tso yim ces niam tias, Me tub, kuv twb hais tias kom koj tso yim tso kuv nqaws tiab, tso quav tso kuv nqaws tsho no ne, cas koj ua li no? Nws niam ntaus kiag qaub ncaug plhws nws txiv ib tus ncej huab qag ntawd ruaj nreeg li qub. Ces ob niag nyob nyob ces Nyaj Lwj hais tias, Yawm txiv, kuv twb tuaj nrog kuv niam neb nyob txog tsam no, kuv coj kuv niam mus nrhiav kuv txiv os no ces, Tau kawg mas maum Nyaj Lwj, tab sis koj yuav coj koj niam mus mas wb khiav tsis nraim rau lawm. Tsis nraim kuj tsiv mas, yawm txiv, saib koj xub tsiv los kuv xub tsiv. Yawm txiv hais tias, Cia kuv xub tsiv, koj pom qhov muag es cia kuv tsiv no ces nws pom qhov muag ces yawm txiv txawm ya ntxiag nram qab tsib taug ces txia ntshis ua ob lub txiv tsuag taub daj daj liab liab dai puag zim hauv ntsis ntoo. Ces nws hais nws niam tias, Kuv niam, es yuav ua cas kuv thiaj nrhiav tau kuv txiv, nrhiav tau yawm txiv? Ces nws niam hais tias, Maum Nyaj Lwj, koj nim txhawj na, koj yawm txiv ces ua ob lub txiv tsuag taub dai vij viag puag saud. Koj mus xam qhov xam qhov ces tsis pom ces koj tsawv nkaus pas nplawm xwb ces yawm txiv quaj dhev mas. Maum Nyaj Lwj li tawm plaws nraum zoov ces Maum Nyaj Lwj thiaj li tsawv pas nplawm qhov nplawm qhov tsis pom, ab tsis pom yawm txiv ces nplawm yawm txiv ob lub niag txiv tsuag taub saum noj noj xwb mas. Ob nplawg txiv tsuag taub, yawm txiv quaj dhev, Me tub, me tub, tsis txhob ntaus kuv, yog kuv, yog kuv. Hi hi hi, zaum no kuv nrhiav tau yawm txiv lawm tiag. Es yawm txiv, yog li mas kuv tsiv es koj ho nrhiav os, koj pom qhov muag. Yawm txiv pom qhov muag ces nws los pw nthi ntawm hauv plag ces nws niam muab nws ua kiag rab koob rhais kiag ntawm nws niam xub ntiag ces yawm txiv nrhiav tsis tau, nrhiav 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 qhov txhia qhov chaw dig, me qab cub qab cais, me qab cub qaum cub, me qab txag qab txeem tag tsis pom li. Yawm txiv nrhiav tsis tau ces yawm txiv tias, Ab, tsis pom Maum Nyaj Lwj ces liam fab los. Ces Maum Nyaj Lwj niam thiaj muab Maum Nyaj Lwj rho hlo ntawm xub ntiag pov rhees hauv plag. Maum Nyaj Lwj luag npuaj teg ntaus taw, Hi hi, yawm txiv nrhiav tsis tau kuv, kuv twb nyob qhov no. Luag npuaj teg ntaus taw tag. Maum Nyaj Lwj hais tias, Yawm txiv, kuv pom qhov muag koj ho mus tsiv saib tiag. Maum Nyaj Lwj pom qhov muag ces yawm txiv tawm plaws nraum zoov ces yawm txiv txia ntshis ua tus niag maum nees los los quav nyob noj zaub nyoos nyoos nram qab tsib taug. Niam, es kuv yuav ua cas na? Niam tias, Maum Nyaj Lwj, koj yawm txiv txia ua niag maum nees noj zaub nram qab tsib taug na, koj mus nrhiav tsis pom ces koj tsawv pas ntaus maum nees xwb ces yawm txiv mas. Nws mus nrhiav qhov nrhiav qhov tsis pom, ab tsis pom yawm txiv ces muab mus yawm txiv niag maum nees no ntaus xwb los. Tsawv nkaus pas ob nplawg maum nees qhov quav. Yawm txiv tias, Me tub, txhob ntaus, yog kuv. Nws luag nrov nrov, Hi hi, zaum no kuv nrhiav tau yawm txiv tiag. Es yog li mas Maum Nyaj Lwj, koj ho tsiv kuv nrhiav saib tiag. Nws ya ntxiag rau hauv tsev, pw nthi ntawm hauv plag. Nws niam muab nws txia ntshis ua daim niag paj ntaub los rau nws niam ua plawv plias ntawm qhov rooj. Yawm txiv nrhiav tsis tau, nrhiav qhov txhia chaw tsis tau, ncho pas vov chaw pua tag tsis pom, nrhiav qhov txhia qhov chaw tag tsis pom li. Ab tsis pom Maum Nyaj Lwj ces liam fab los. Nws niam muab daim niag paj ntaub ua nti ntawm hauv plag. Maum Nyaj Lwj luag npuaj teg ntaus taw, Hi hi, kuv twb nyob qhov no yawm txiv nrhiav tsis tau kuv li. Zaum no mas kuv yeej kiag, kuv yuav coj kuv niam mus nrhiav kuv txiv. Ces yawm txiv swb ces yawm txiv hais tias, Neb mus los neb mus neb mas. No los ces ob tug tuaj mus lauj, tuaj mus txog tom kev ua cas ib tug niag tsov loj loj rua nraum ruas yuav muab ob tug tom lauj. Ces niag tub hais tias, Niam, yuav ua cas? Nws niam tias, Maum Nyaj Lwj, koj sau tsuag tsuag ib tsab ntawv pov rhees tsov qhov ncauj xwb mas. Maum Nyaj Lwj sau tsuag tsuag ib tsab ntawv pov rhees tsov qhov ncauj, tsov yaj ntshis lawm. Ob tug ho tuaj, tuaj txog puag tom tog kev ua cas ib tug zaj yuav ua tom pob peg nphau dej hlob hlob es sab dej sab siv los hlob hlob es ob tug hla tsis dhau lauj. Ces Maum Nyaj Lwm hais tias, Kuv niam, yuav ua li cas? Me tub, koj sau tsuag tsuag ib rab ntawv pov rhees rau ces dej tu mas. Sau tsuag tsuag ib rab ntawv pov rhees, dej tu nrho kev tawm pluas tshauv tog. Ces ob tug tuaj lawm thiab lauj. Ob tug mus mus txog huab tais qab zog tsaus ntuj. Ces ob tug txawm mus pw ntawm huab tais qab zog. Ces hmo ntawd ob tug mus ib qho mov kua dis, ces nws txawm sau tau ib rab ntawv tso hauv qab ntig. Maum Nyaj Lwm sau tau ib rab ntawv tso qab ntig. Tag kis huab tais sawv noj tshais ces huab tais tua ib phom, Maum Nyaj Lwm tua ob phom. Huab tais tua ob phom, Maum Nyaj Lwm tua peb phom, huab tais tua peb phom, Maum Nyaj Lwm tua rau phom. Ces huab tais hais tias, Tas txeeb cov tub qhe, nej sim mus tshuaj saib haiv neeg dab tsi haj tseem tuaj kheem kuv thiab. Ces niag tub mab tub qhe tuaj tshuaj, Ab, txiv huab tais, tsis muaj leej twg as, muaj ob tug niag niam tub khob khaub hlab ua lub niag tsev nplooj suab nrad pw xwb. Yog li no nej coj kuv mus xyuas sob. Thiaj li kwv lawv tias, Kwv, niag txiv huab tais tuaj los. Tuaj txog ntua ces txiv huab tais tsawv nkaus pas yuav muab ntaus no ces Maum Nyaj Lwm hais tias, Txiv huab tais, koj txhob ntaus kuv, thov koj noj kuv ntim kua dis tag koj mam ntaus kuv. Txiv huab tais thiaj xav xav, txiv huab tais thiaj tsawv nws ntim nws kua dais los kua dis noj. Txiv huab tais muab kees tsuag tsuag nqos tsuag tsuag tag nrho cas muaj ib rab ntawv nyob hauv las. Ces txiv huab tais thiaj li muab rab niag ntawv coj los nthuav zoj saib ces yog txiv huab tais thiab ces yog tub ntsuag thiab ntxawm nkawd lub neej thaum ub. Ces txiv huab tais quaj dhev ces txiv huab tais hais tias, Yog no muab neb puav peev los rau kuv saib saib. Ces Maum Nyaj Lwj thiaj thauj hlo puav peev los ces, o, ces yog qhov puav peev thaum ub tiag lauj. Es tub ntsuag thiab uas ntxawm nkawd chiv peev ua neej es nkawd ib leeg no ib tug muaj khem, ib leeg ib tsab ntawv puag thaum ub tiag lauj. Thiaj li quaj sib qawg quaj sib qawg ces txiv huab tais thiaj quaj quaj ces txiv huab tais thiaj li kom peej kom qhev muab ob niam tub Maum Nyaj Lwj ntawd kwv mus nrog txiv huab tais nyob ces thiaj li mus ua niam huab tais rau huab tais teb lawm. Thiaj mus ua huab tais rau huab tais teb lawm ces thiaj li zoo lawm es zaj dab neeg no hais los txog kuj tu siab thiab kuj zoo siab thiab. Tej niam txiv uas tsis txawj sib hlub los kuj tu siab, tej niam txiv txawj txawj sib hlub los kuj nrog zoo zoo siab rau zaj dab neeg no. Yog hais ob peb txheej ob peb tiam los lawm uas kuv tseem khaws khaws tau thiab os. Tej dab neeg no ces yus khaws tau kawg, hais tsawg zaj los yeej hais tau es nej lam mloog es ho txuas lwm zaj os mog, saib hais li cas rau nej os. Ces Maum Nyaj Lwj ces zaj dab neeg Maum Nyaj Lwj ces tag li no lawm nawb.